Okey, terima kasih. Okey, terima kasih pada pengacara kita pada pagi ini, Cikgu Farayana dan juga Cikgu Heldaus. Yang berusaha Tuan Zainuddin Jalani, Penolong Pegawai Pendidikan Unit Pembangunan Bakat Murid, Wakil Timbalan Pendidikan Daerah Tenom, yang dihormati Encik Antik Hau, Pengurusi Lembaga Pengelola Sekolah SMJK Cemua. Mungkin di sini ramai yang lebih belum kenal pengurusi LPS, orang kebanggaan kami yang berbaju kuning ini. Terima kasih. Puan Umi Hiong, Guru Besar SPDC Cemua, terima kasih atas kehadiran bersama pada pagi ini. Semua penolong kanan, tidak lupakan penolong kanan menjadi orang kuat pada majlis pada pagi ini. Penolong kanan kurikulum SMJK Cemua, Puan Bu Sufung, pengurusi teknik olahraga sekolah menengah dan sekolah rendah, semua jurulatih, guru-guru pengiring, murid-murid yang dikasihi dari 5 buah sekolah menengah dan 3 buah sekolah rendah, dan yang dilalukan ikon sukan kita yang cukup kita banggakan bukan sahaja di Sabah, itu khusus di daerah Tenom kita. Okey, Adik Andre. Terima kasih atas kehadiran. Jadi kita bersyukur pada pagi hari ini kita dapat laksanakan program yang agak sederhana, perancangan yang agak singkat sebenarnya. Jadi terima kasih PPD Tenom memberi kepercayaan kepada SMJK Cemua untuk melaksanakan program Road to Gold Medals. Okay, sebenarnya saya ambil sedikit kesempatan lah. Terhasilnya program ini sebenarnya hasil daripada perbincangan saya dengan PK Kokem sebenarnya. Memandangkan baru-baru ini PPD Tenom sendiri kita tahu kan bagaimana sukan kita peringkat negeri baru-baru ini. Rentetan juga dengan SMJ Cemua akan menjadi tuan rumah untuk PPD Tenom bagi sukan tahun depan, dan juga atas sebenarnya keyakinan pihak sekolah SMJK Cemua sendiri yang kita sebenarnya mau mempersiapkan murid-murid kita, terutama atlet-atlet. Sebab sebelum ini biasa Cemua ini kalau sebut sukan kurikulum biasanya di ujung-ujung kan. Tapi dalam 2 tahun kebelakangan ini kita dapat menduduki tempat yang keempat, yang satu masa dulu kita rasa sukar kan untuk kita berbuat di sana. Dan dalam perbincangan itu sebenarnya saya pernah katakan kepada Puan Bu, alangkah bagus kalau kita ada satu slot motivasi untuk murid-murid kita. Kan? Jadi bila bercerita tentang Andre, di sanalah tercetusnya. Kenapa kita tidak jemput kan orang yang selayaknya untuk berbicara tentang sukan inilah yang punya package yang begitu mantap kan. Jadi pada mulanya kita kira untuk peringkat Cemua saja, tapi bila kita fikir balik, kita juga perlu memberi kerjasama kepada PPD Tenom dan juga semua sekolah-sekolah di daerah Tenom, sebab maju sukan daerah Tenom kita lah yang menentukannya untuk tahun hadapan. Saya percaya kehadiran kita punya orang kuat daerah Tenom, kehadiran semua jurulatih, semua pengurusi teknik olahraga, semua ini satu komitmen dan satu harapan. Okay, kita harap kalaupun tidak banyak pagi ini kurang dan adanya atlet-atlet, murid-murid yang luar biasa yang ada di depan saya ini, saya percaya sedikit sebanyak pengungsian pada pagi hari ini akan menyuntik sedikit semangat untuk kamu semua bawa pulang kan. Sebab bagaimana bersemangat guru-guru, jurulatih sekalipun, kalau kamu sebagai atlet yang akan bertarung pada waktu tersebut, okay, kalau kamu tidak kuat, tidak ada apanya yang kita ada kan. Sebab itu kita perlukan satu obor yang sama lah. Okay, diharapkan majlis pada pagi ini akan memberi suntikan obor untuk kamu semua, terutama atlet-atlet. Dan yang ada di sini bukan semua atlet ada, tapi kita percaya sekembalinya kamu di tempat masing-masing, di rumah masing-masing, kongsikan apa yang kamu dapat pada pagi inilah. Okay, terima kasih juga kepada semua AJK yang bersama-sama. Perwakilan pentadbiran saya juga ada bersama-sama Puan Yi. Okay, terima kasih kerana berjaya melaksanakan merancang program yang agak sederhana pada pagi hari ini. Okay, terima kasih juga kepada
lembaga pengelola sekolah, terutama pengurusi yang hadir sendiri pada pagi ini. Kita kasih tepukan sekali lagi pengurusi semua. Ya, sekolah kami dapat berdiri gah pada hari ini juga kerana adanya lembaga pengelola sekolah yang begitu berkomitmen. Kita tahu sekarang ini satu tapak kita langkah semua duit kan. Jadi kita berterima kasih atas komitmen pagi ini sendiri datang. Satu yang mengujarkan pihak sekolah sebenarnya, dan juga kehadiran GB hadir pada pagi ini. Terima kasih semua perongganan. Ini adalah orang-orang kuat dalam Tenom. Orang kuat dalam Tenom. Terima kasih pada semua sekolah yang kami bahagian pada hari ini. Memberi komitmen sepenuhnya. Saya percaya bila mana kita hadir, kita berkumpul, kita lihat kiri kanan, kan? Kita juga di sini kan. Kalau lihat semua murid-murid yang ada, atlet-atlet kebanggaan setiap sekolah yang ada, kamu adalah kebanggaan Tenom. Kamu yang bakal menentukan, dan juga rakan-rakan yang berada di sekolah yang tidak dapat sempat hadir, yang akan menentukan di mana kedudukan Tenom untuk tahun hadapan lah. Betapa besar hasrat kita semua yang berada di depan inilah. Sebab kita tahu kadang-kadang bagi sesetengah pihak, kadang-kadang sukan dan kurikulum ini kadang-kadang diletakkan menjadi perkara kedua selepas akademik kan. Tetapi sedar atau tidak, sebenarnya sukan kurikulum ini menjadi pelengkap kepada kemenjadian murid itu sendiri kan. Seperti mana ikon yang kita bawakan pada pagi ini. Saya sebenarnya berbangga walaupun adik Andre ini bukan berada di zaman saya, tapi saya percaya orang kuat yang hadir bersama kita juga bawa bersama guru yang pernah menjadi jurulatih Andre pada hari ini, Cikgu Denwar dari SMK APAP. Kita kasih tepukan untuk Cikgu. Sampaikan salam kepada Puan Pengatua. Dan bukan senang juga Puan Pengatua melepaskan Cikgu, tapi saya percaya harapan yang sama, supaya Tenom terus maju. Jadi kita harapkan dengan adanya ikon yang akan kongsikan. Bukan sahaja dari aspek sukan. Sebab kadang-kadang murid sukan ini, atlet di sekolah ini, gah ketika berada di sekolah, gah sebab sukan. Dan tidak dinafikan banyak atlet yang terlibat dengan masalah disiplin kan. Tapi saya difahamkan ikon yang ada di depan kita ini full package. Hebat di padang, hebat di dalam kelas. Dan sekarang melanjutkan pelajaran di Universiti Pertanian Malaysia, di UPM dalam mes komunikasi jadi satu package yang cukup hebat untuk kita tengahkan pada pagi hari ini. Dan saya harap keberadaan ikon di depan ini, semoga atlet-atlet yang ada lihat jauh ke hadapan. Bukan setakat kamu gah di padang, bukan setakat kamu jadi juara di padang, tetapi dalam akademik juga kamu maju senada di sana. Agar kemenjadian murid itu dapat kita capai dengan penuh sempurna lah. Jadi itu saja dari saya pada pagi ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada yang berusaha Puan Lejusan atas ucapan yang disampaikan sebentar tadi. Bagi meresmikan majelis kita pada hari ini, dijemput Tuan Zainuddin Jalani bagi menyampaikan ucapan seterusnya meresmikan majelis pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Terima kasih saudara dan saudari pengacara majlis dan ada adik juga saudara yang bicara kepada wakil pelajar yang berusaha Puan Tuswan Pengetua SMJK Chunghwa, Encik Dang Teck Hau, pengurusi lembaga pengelola sekolah SMJK Chunghwa, yang berusaha Puan O Mui Hyong, Guru Besar SMJK Chunghwa,
seterusnya yang saya hormati rakan-rakan penolongan populer semua sekolah menengah dan sekolah rendah yang dijemput khas oleh SMJK Cihua. Seterusnya yang kita sayangi ekon sukan dari dalam saudara Andre Anwar Anwar, Imbalan Presiden Dedas atau Persatuan Olahraga dari Tendam, Encik John Bagian, yang saya hormati juga mantan coach Andre Cino Devon, datang dari Sungai. Seterusnya rekan-rekan guru, semua pelajar, murid dari Tendam yang diraihkan. Jadi tuan-tuan dan puan, adik-adik sebenarnya kalau pada saya program ini keutamaannya lebih pada pelajar dan murid. Jadi sebab itu program ini dapat dilaksanakan pada pagi ini lah. Dan sebelum itu tuan-puan, khususnya puan pengetua, Tuan Zainal dan Tuan Martin, kita salam kepada semua kita di sini lah, di majlis ini, yang mana mereka tidak dapat hadir sebab bertemu dengan program ada mesyuarat dan juga perhimpunan bulanan di PPD Tendam sampai tengah hari. Jadi mau tidak mau tiada tali akar lahan, akar lain datang. Oke, saya mulai dulu. Macam bulan naik tadi kan saya rasa penat sikit lah sebab tidak exercise kan, 4 tingkat. Jika dia belum datang pun dia terkejut. Dia bilang kalau dia sekarang ada sini kan, salah satu dia punya medium tempat latihan, dia beli jadikan tangga untuk latihan. Jadi banyaklah keistimewaan SMJK Cihua ni. Jadi bagi pihak pejabat pendidikan dari Tendam, ingin mengucapkan tahniah kepada sekolah SMJK Cihua, saya pengetua Miki Kokem, Puan Guru dan semua warga sekolah inilah yang dapat mengatur dan merealisasikan program ini lah. Saya rasa program ini memang lama sudah dirancang. Dulu kami di pihak Julati, ini pun ada juga, tapi memandangkan komitmen komitmen dan macam-macam sekarang terlalu banyak komitmen dan program. Jadi kita bersyukur SMJK Cihua dapat melaksanakan program ini lah. Ya, pada PPD Tendam ianya sangat bermakna. Kebetulan yang hadir ini pun, khususnya pelajar dan murid ini adalah di kalangan atlet. Walaupun belum menjara lagi, tapi mudah-mudahan dengan adanya program Road to Gold Medals nantinya akan memberi semangat yang tinggi lah pada semua murid lah, semua atlet yang masih di bangku sekolah. Ya tuan-tuan dan puan, kalau kita mau bercakap tentang saudara Andre Anwar ini, saya ingat 3 hari 3 malam tidak habis nih. Banyak dia punya sejarah dia, yang mana Imbalan Persatuan Tedas tadi memberitahu bahwa saudara Andre ini dia ada bakat yang tersendiri, dan karena dia ada bakat yang tersendiri dan disiplin yang tinggi, maka siapa juga jurulatih yang mengendalikannya sangat mudah. Sebab itu tidak heran saudara Andre Anwar ini dia telah
banyak pencapaian bermula di sekolah rendah di bawah 12 tahun. Kalau sebut saja 4x1 masa zaman Andre dari umur 11, 12 hingga 18 tahun, 4x1 dipegang oleh Tenok di pedalaman ini. Betul ya, Bos? Jona? Nah, itu setahu saya lah. Sebab saya pun sebenarnya suka ini baru 2019 ikut perkembangan lah. Nah, sebelum itu saya portfolio saya ada kokel, jadi kadang-kadang banyaklah yang miss tentang info sukan. Jadi adik-adik pelajar dan murid sekolah, Abang Andre ini, okay, keistimewaan dia, kenapa sampai program ini dibuat. Kalau sebelum ini, lama juga atlet kelahiran Tendam yang ada pencapaian di peringkat kebangsaan. Ya, antara bangsa kalau sebut sukan dia tidak melibatkan olahraga saja, banyak lagi dalam jenis sukan yang lain. Tapi atlet-atlet tersebut kadang-kadang dia kandas. Kita sampai penghujung lah. Sepatutnya masih lagi boleh memberi sumbangan untuk negeri dan negara, tapi mungkin ada halangan tertentu mereka kandas sampai di kebangsaan saja. Tapi saudara Andre, yang sangat membanggakan semua orang Tendam, terutama saya lah. Kalau di GPN itu orang kadang-kadang dia cakap tentang Andre, tapi saya akan cakap sebab apa? Sebab dia ada evidence. Kalau cakap atlet dari daerah-daerah lain, ada juga pencapaian di negeri, di kebangsaan, tapi jauh beza dengan Andre. Kenapa saya cakap gitu? Sebab Andre ini adalah orang Malaysia yang pertama cecah 8 meter lompat jauh. Jadi dari awal sukan long jump lompat jauh itu, kamu cari atlet yang cecah 8 meter. Belum ada lagi di Malaysia. Malaysia lah, Malaysia. Tapi pada 2019, saudara Andre telah memecahkan rekod bukan saja kebangsaan tapi sukan C. Cuma malangnya yang Indonesia punya rezeki lah, dia menang 0.01. Saya pastikan dari catatan itu yang Indonesia itu 8.03, saudara Andre 8.02, betul? Jadi itu yang saya kata di peringkat sukan Asia Tenggara. Jadi itu yang sangat membanggakan kita. Walaupun dia dapat pingat perak untuk acara lompat jauh, tapi sangat membanggakan dan mencipta rekod ataupun sejarah di Indonesia, orang pertama yang cecah 8 meter dalam acara lompat jauh. Dan pada masa itu beliau dapat emas dalam lompat kijang dan mengekalkannya pada sukan C yang baru lah. Jadi sukan Asia Tenggara itu untuk kita di Asia Tenggara ini itulah sukan yang paling besar. Jadi sangat membanggakan kita Tendam, walaupun di pelosok ada atlet yang boleh muncul, cipta nama di Asia Tenggara. Dan sukan Asia yang baru dia beza. Jadi saya ingat tahu lah kan, belajar geografi, beza Asia Tenggara ataupun sukan C dengan sukan Asia. Kalau Asia lagi besar, dia melibatkan benua Asia ini lagi besar. Dia punya negeri, punya negara dia lebih daripada 20 saya ingat ya. Jadi saudara Andre juga telah, saya ingat yang pertama yang untuk yang inilah sukan Asia ini dalam yang terbaik dalam kelompok 10 terbaik Asia, mendapat tempat yang ke-8. Jadi adik-adik pelajar sekolah menengah dan sekolah rendah ini, jadi inilah peluang untuk mendengar. Kadang-kadang
orang ini, dia akan dengar masa dia ada pencapaian, ada di kemuncak, oh baru kita sibuk. Tapi dia tidak tahu macam mana proses gitu, perjalanan dia dari awal sampai akhir dia mencapai kejayaan tersebut. Nah, jadi itu yang kadang-kadang orang tidak tahu, sampai menangis dan sebagainya kan, latihan. Orang nampak bilang dia capai kejayaan dia, tapi tidak tahu macam mana prosesnya. Jadi maksudnya apapun suka, proses itu yang sangat penting lah. Ya, proses sangat penting dan orang-orang di sekeliling itu pun penting juga. Tapi pada saya pun juga tidak, tapi pada bola sepak lah. Bila kita buat, kita kena ikhlas lah. Ya, kita kena ikhlas. Kita buat tugas kita semampu dia, serupai kita, dan tidak bertentangan dengan apa-apa juga yang lain. Contoh, kalau kita sebagai orang guru, kita jadi jurulatih. Kalau kita mau atlet kita berjaya, kita kena banyak berkorban. Kan? Tidak perlu gambar berbicara. Pada saya di BD saya selalu melihat selalu orang bila ada gambar, gambar berbicara, tapi sebenarnya tidak. Gambar banyak menipu lah. Dia latihan seminggu sekali 2 kali, seolah-olah bila tengok gambar macam tiap-tiap hari, tapi tidak. Tapi kita akan boleh nampak nanti bila pertandingan, di situ kita akan nampak hasilnya. Sama juga kalau kita buat kerja kan, pertanian dan sebagainya, sama aja. Kita tengok nanti hasilnya. Kalau sekali-sekala saja, kita boleh beza dengan hasil yang kalau sentiasa. Jadi ikut kreatif kita. Maksudnya dari pihak Pendidikan Pendidikan dan Teknik tidak juga mendesak atau memaksa pada rekan-rekan jurulatih ini supaya korban masa dia sehingga benar-benar yang terbaik, tidak. Maksudnya sebagai seorang jurulatih, dia perlu kreatif lah kan, macam mana mau mengatur atlet dia dan pasukan. Itu pada pandangan saya lah. Saya berani bercakap, sebab saya pun buat tim. Kalau bilang tapi untuk peringkat negeri lah, untuk peringkat negeri saya sudah bawa tim. Berapa kali sudah saya bawa tim, kami boleh capai sampai juara lah, buat 16, 18. Kemudian saya bawa tim bola sepak, bawa 18, kami dapat 30.000 pada tahun 2021. Orang nampak kejayaan itu, tapi dia tidak tahu macam mana proses kami buat sampai tim itu boleh berjaya lah. Yang terbaru kami bawa Saga, kami juga juara pedalaman bola sepak bawah 20 tahun. Jadi maksudnya saya mau cakap ini, saya mau kongsi tentang proses itu. Jadi nanti saudara Andre akan lebih perinci, mungkin dia akan kongsi bagaimana baik manis beliau sehingga beliau dapat kejayaan, sehingga banyak pihak mendapat keuntungan dari segi nama kan. Jadi program ini sangat bermakna, dan tadi oleh kerana pengetua sudah sebut juga pencapaian kita pada tahun ini, khususnya olahraga. Kita hanya capai 2 pingat perak yang disumbangkan oleh Randy dan si Unggul lah, nama Glenn dari si Unggul, dan itu tidak menjadi satu kan, pelemah semangat. Dia tidak semangat semua itu, tapi itulah untuk membuat kita bangkit pada tahun hadapan dan tahun-tahun seterusnya. Dan apabila SMJK cuma dapat program ini, saya yakin kita akan dapat merubah pencapaian kita pada tahun hadapan, khususnya dalam bidang olahraga inilah. Jadi tuan-tuan dan puan, untuk program ini sekali lagi saya ingin ucapkan tahniah, walau dalam masa yang singkat kami berkolaborasi DPD dengan SMJK Cua. Kita bersyukur pada Tuhan kerana dapat kita laksanakan pada hari ini. Saya ingat pada minggu lalu adalah hari Selasa. Kita bersuara melalui Google Meet
pada masa itu saya disertakan. Dan tahniah kepada Syamjegin Jua yang mana pada permulaannya mau peringkat sekolah dia jadi daerah. Dan kalau masa lebih lama lagi, saya ingat kita boleh jadikan dia peringkat negeri. Okay. Jadi sebab kita kena ambil peluang lah. Saya ingin kongsi lagi lah sebenarnya guru sini kan. Benda yang kalau yang mudah kita boleh jadikan dia tinggi, kita buat yang tinggi. Contohnya macam ini kan. Walau dalam masa yang singkat, sepertinya sijil peringkat sekolah, tapi kita jadikan dia sijil peringkat daerah. Dia berbeza dalam pemakaian PJSK. Begitu juga kalau kita boleh jadikan dia sampai peringkat negeri. Dulu semasa saya di sekolah di SMK Tendau di Citamata, kalau ada program yang boleh murid dapat sijil negeri, apalagi kebangsaan, saya akan pilih murid yang akademiknya bagus. Itu pertama. Kedua, dari segi sumbangan dia bersekolah, pengawas. Sebab apa? Itulah cara kita membantu murid kita supaya dia ada sijil yang tinggi, Pak. Kan? Sebab kalau yang kebanyakan kalau yang akademik bagus ini dia punya sijil curriculum tidak seberapa. Jadi cara dia macam ini lah. Daripada peringkat sekolah dijadikan daerah. Daripada daerah kita boleh jadikan dia peringkat negeri. Kita jemput tingkat daerah lain. Yang penting ada dari daerah lain tu dia sekurang ada 3 lah. Masuk daerah kita sendiri 4. Kita GPN akan dikira dia negeri. Jadi maksudnya sijilnya bagi negeri dia lebih bermakna lah. Jadi itu perkongsian lah. Tuan-tuan dan puan, ada kalanya saya berasa sedih sikit lah kalau sebut tentang sukan ya. Sebab tidak semua lah. Ada sebahagian pemimpin kadang-kadang tidak berapa, bukan tidak berapa, maksudnya sangat sikit pembahagian waktu dia untuk yang sukan kokom ini. Yang saya nampak lah. Tapi saya tidak juga salahkan pemimpin-pemimpin tersebut lah. Sebab saya paham sekarang ini KPM kan bukan sedikit dia punya program dan macam-macam arahan-arahan. Jadi itulah yang menjadi kekangan kepada kita pemimpin di sekolah, sehingga kadang-kadang tidak berapa seimbang kan. Jadi cuma saya ingin kongsikan bahwa sukan dan kokom ini adalah salah satu dasar lah sekolah itu sendiri. Kita kena ingat dia bukan kurikulum saja tapi dengan kurikulum. Itu yang termaktub dalam akta atau pendidik lah. Jadi sekali lagi daripada pihak Pendidikan Pendidikan dan Tendau ingin mengucapkan tahniah kepada SMJK Sejumwa dan semua sekolah yang terlibat, ahli lembaga, bersanjulati, semua pelajar, khususnya saudara Andre yang sudi meluangkan masa bersama kita pada hari ini. Sekian dan terima kasih. Terima kasih kepada yang berusaha Tuan Zainuddin Jalani, penolong pegawai pendidikan unit pembangunan bakat murid, atas ucapan dan perasmian sebentar tadi. Bagi memulakan wawancara kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama menyaksikan video montaj berkaitan dengan panel jemputan kita pada hari ini.
Nur Anwar yang meneruskan penguasaan Malaysia dalam acara mempat jam. Amir Anwar menamatkan saingan akhir acara tersebut dengan catatan 16.06 meter. Proposal kita dapat mempertahankan dengan emas ya. Untuk catatan tu apa yang saya dapat itu saya dapat yang terbaik lah. Kalau bukan tahun ni, tapi saya target dalam tahun ni yang memang SEA Games kali ni memang kita orang target untuk national record lah. Kalau itu kan 17 meter kalau saya tengok sebelum-sebelum ni memang boleh dapat lah sebab dia pernah lompat jarang lebih kurang dalam 16.9, 16.8. So dia dah mustahil dia boleh lompat 13 meter. Tapi sangat kalau panas kan, panas so kita orang bukan dia soalan, kita tengok majoriti semua yang jumper semua panas. Tim olahraga setakat ini telah menghadiahkan 5 bulan emas dalam Tamasya Tahunan edisi ke-22 itu. Maka dengan ini majlis dengan sukacitanya menjemput Encik Andre Anura Anwar untuk naik ke pentas untuk sesi wawancara. Pagi. Hai, selamat pagi semua. Ramai pagi ni. Ada yang kenal di sini? Ramai. Mungkin cikgu-cikgu ramai lah. Cikgu-cikgu ramai. Situ ada cikgu David. Cikgu Jun. Ni cikgu sekolah rendah saya lah. Ni cikgu yang mula-mula saya kecimpungkan sukan olahraga. Cikgu, dua orang cikgu ni yang jaga saya. Lepas tu saya masuk ke sekolah menengah. Sini ada cikgu Denbon. Saya kenal cikgu Denbon ni dari sekolah rendah. Dari sekolah rendah. Waktu tu dia sekolah rendah saya dengan cikgu dulu, dengan cikgu David. Tapi saya dorang banyak bawa saya pergi game macam dari sukan daerah. So situ saya kenal cikgu Denbon lah. Cikgu lompat jauh, coach lompat jauh. Cikgu Hafiz, cikgu John lah. Ni cikgu John ni cikgu coach legend lah. Legend. Ni zaman saya belum lahir lagi dia sudah ada. Dia sudah terlibat dengan sukan olahraga. So ada cikgu teacher BK. Teacher BK mana dah? Saya kenal di mana sekolah. Cikgu sekolah saya waktu di sekolah menengah semua ada ramai juga. Teacher Ultra. Ini cikgu sains waktu saya form 1. Cikgu Kelvin ada di belakang. Saya libatkan ada 5 buah sekolah di kampung. Dia dan yang